Хәерле сәгатьтә Башкортстан 24 каналында Ишембай хәбәрдәре, студияла Милә Мәзитова. Муниципаль районда Торатау геопаркын булдыру максатында сираттагы экспедиция үтте. Оның сектарында республикабыздың ЮНЕСКО эшләре буенча комитеты, муниципаль район хакимияте вәкилләре, галимдар, экологтар, туризм өлкәһендәге белгечләр Торатауга сәяхәт кылды. Ишембайдар кунактарды 230 миллион ел элек барлыкка килгән Торатау менән якындан таныштырды. Оның тарихи, археологик, геологик кыйммәте турында һөйләне. У нас очень священная гора с древних времен. Здесь у нас проводились обряды, сбор населения. Значит, здесь проводились праздники, большие праздники, здесь проводились спортивные состязания. Гомумән ер йөзендә дөньяви геопарктар 150-нән ашу. Улар Кытай, Европа, Латин Америка илләрендә урнашкан. Экспедицияларга катнашучылар, әгәр дә бездә яңа геопарк булдырылып, ул ЮНЕСКОның айрым хакланган мирас объектлары исемлегенә ингән очракта, Торатауның туристик йөзе ныгыныр, яңа эш урыннары барлыкка килер, Торатау бөтә дөньяга танылыр дип белдерде. Торатауды ошо безнең тарихы тауды аклап калырга, уны ЮНЕСКО канаты астына алырга или бөтә буга дөнья списогына, ЮНЕСКО списогына индергә инде. Төп максат. Уны бер елда гына эшләй торган эш түгел, уңа иң кемендә 3-4 ел китергә мөмкин. Ну, безнең республика итәкчеһе уңа әдер, ярдәм итәргә әдер. Халык әлбәттә гөрләп, дәррәү ул кабул итте, бергә катнашырга, белгечләр, халык күмәкләп ошо мәсьәләне күтәреп сыгыра тиешбез. Иркутск өлкәһендә койма яңгырдар яуы сәбәпле елгалар ярдарыннан сыгып, кала һәм авылдарды һыу басты. Һөҙөмтәле гаиләләр кыйыкһыҙ калып бәләгә тарыны. Тулын калаһында 2000-гә якын укучы мәктәп кәрәк-ярактарынан мәхрүм калган. Шуға күрә лә уларга ярдәм итү максатында илебезнең 30 калаһында Рәсәй укучылары хәрәкәте Дуҫҡа рюкзак акцияһын оештырҙы. Калабыҙҙың 12-нче лицейы укучылары ла был сарага әүҙем ҡушылды. Мы призываем всех жителей города Ишембай поучаствовать и помочь детям из затопленных районов Иркутской области. Чтобы поучаствовать в этой акции, нужно принести любые канцелярские принадлежности 9 августа в лицей номер 12 с 10 до 3. Мы очень хотим, чтобы они почувствовали нашу поддержку и заботу. Төҙөкләндереү эштәре һәр ауыл биләмәһендә. Муниципаль райондың 13 ауыл советында ла төрлө программалар сектарында асфальт юлдар һалына, социаль объекттар яңыртыла, халыҡтың көн күрешен яҡшыртыу маҡсатында төрлө эштәр алып барыла. Күптән түгел безнең ижади төркөм Янырыҫ ауылы биләмәһенә ҡараған Ҡыяуыҡта булып, ауыл тормошо менән яҡындан танышып ҡайтты. Хәҙер Янырыҫ ауылынан Ҡыяуыҡҡа күҙ йомғансы барып етергә була. Күптән түгел унда асфальт юл түшәлде. Бүген менә без юл салабыз инде Ҡыяуыҡ аурамында 550 метр. Шул 2 көндә салып бетергә тырышабыз инде, 2 көндә саларбыз. Безнең техника җитәрлегендә бүген КамАЗ ташый. Көннәрдә әйбәт тора бит инде безгә саваплы инде менә. Рәсәйдә 2019 елның 1 ғинуарынан башланган Сүпсар реформаһы районда ла киң ҡолас алды. Янырыҫ биләмәһенә ҡараған Ҡыяуыҡ ауылында ла Сүпсар өсөн контейнердар ултыртыласаҡ. Әлегә унда әҙерлек эштәре бара. Республиканың бүленгән аксаларны файдаланып, бүгенге көндә без ашы бу авылда контейнер площадка эшләү урнаштыру эшләрен башлап торабыз. Монда 6 контейнер утырасак, мул урында. Киләсәктә җайлап кына шу тәртипкә салу ыңғайын ҡарайбыҙ. Ауыл халҡына бөтә сүпсарҙы бары тик ошо контейнерҙарға килтереп кенә кәрәк буласаҡ. Контейнерға тейәлгән сүпсар махсуслаштырылған машиналарҙа Эко-Сити предприятиеһына оҙатыласаҡ. Беҙҙең ижади төркөм Ҡыяуыҡ ауылында булғанда ауыл урамдарына Ишембайҙа етештерелгән энергияны һаҡсыл тота торған лампалар ҡуйылды. Барлығы 31 яңы лампа. Шуныһы шатлыҡлы. Район үҙәктәренән алыҫта ятҡан ауылдар ҙа яңы һулыш ала башланы. Хәнә Мәҡсүтова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Республика башлығы вазифаһын ваҡытлыса башҡарыусы Ради Хабиров балалар майҙансыҡтары һәм уйын ҡоролмалары буйынса ҡәнәғәтһеҙлек белдереп, тиҙ арала етешһеҙлектәрҙе бөтөрөү буйынса бойороҡ бирҙе. Шуға күрә муниципаль берәмектәр хакимиәттәре идарасы ойошмалар менән берлектә ҡала һәм райондарҙа рейдтар үткәрә. Ә беҙҙең хәбәрсебеҙ Хәнә Мәҡсүтова үҙ күҙлегенән сығып, Ишембайҙа балалар майҙансыҡтарының торошон тикшереп ҡайтты.
Қалабызда балалар майдансыктары нинди хәлдә? Кескәйдәр уйнаган уен корылмалары уларның гомеренә куркыныч тудырмаймы? Хәүеф янамаймы? Ошо һораудар белән без кала хуҗалыгын үстерү буенча район хакимияте башлыгы урынбасары Ансаф Каримовка мөрәҗәгать иттек. В ходе рейдов были выявлены многочисленные нарушения. По итогам проведения рейдов на управляющей компании, на их территориях были обнаружены детские игровые площадки, были составлены административные протокола и выписаны предписания. Данные мероприятия у нас держатся под контролем администрации муниципального района Ишимбайский район. Күрһәтелгән кәмсезлекләрнең бөтерелгәнен үз күзләребез белән күрер өчен безнең иҗади төркем кала урамнары буйлап сыгып китте. Иң тәүдә Тынычлык урамындагы ихатада урнашкан балалар майдансыктары янына тукталдык. Йорт алдары гөл сәскәгә күмелгән. Балалар майдансыктары көлеп торган өчен халык та үз өлешен индергән. Bir neçə yıl elək biz o konkursda balalar maydansığın 100 minlik ottuq. Şundan balalar bizim balalar kış günləri, yal günləri görləşib oynaydılar. Biz şular balalar üçün hoklanabız. Yey günləri biz səskələri uturtabız. İxataları bizim hər vaxtda kölüb dura. Biz şadlanabız. Öşü səskələr uturtqan kişilər üçün də şadlanabız. Hiç bir неменән куркмай, ата-әсәләр кескәйдәрен майдансыктарга алып сыгып уйната, үзләре бергә ял итә ала. Шуны шатлыклы калабызның нинди генә ихата алдын алма, балалар майдансыктары төзекләндерелә. Улар демонтажлана. Балаларның хәвефсезлеге өчен, бәхетле баласактары өчен бар нәмәләр эшләнә. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишимбай хәбәрләре. Кала һәм районыбызда гаиләләр өчен төрле үзенчәлекле конкурслар ел һаен үткәрелеп тора. Күптән түгел хакимияттың яшьләр эшләре буенча комитеты белгечләре балык кармакларга яратучылар өчен кызыклы бәйге үткәрде. Балыкчылар үзара тахтылыкта, офталыкта һәм иң күп балык каптыруда ярашты. Артабан киләсе сюжетта карагыз. Һәү буенда балыкчы, кармак хала балыкчы дигән матур язы ирлай-ирлай, балыкчылар Агыйдел буенда балык тота. Балык тоту кәефте күтәрә, бөтә дөньяны оныттыра диләр улар. Конкурста 20-нән ашыу кеше катнаша. Уларның иң яше Дамирга 7 яшь. Яшьләр эшләре буенча комитет белгесе Антон Криченко әйтүенчә, балыкчылар конкурсы районда ел һаен үткәрелә. Сараны үткәрүнең максаты гаилә кыйммәтләрен хаклау, балык тоту осталыгын үстерү, кешеләр арасында дуслыкны ныгыту. Бүгенге шартларда балык кармаклау, ял сәгатьләрен гаилә белән файдалы һәм күңелле итеп үткәрү, табигать белән аралашудан ләззәт алу өчен дә иң мавыктыргыс шөгыль ул. Конкурста катнашучылар да шулай уйлай. Һәрбер конкурсларда катнашып барабыз. Улым әйдә дип алып сыгып китә. Мен үзем рыбалов спортсмен, беренче разряд. Ул алып киткәс, мен фестивальгә да йөреп алам итәдрәк. Выходнойда алып сыгып китә. Кеме менән дә йөрибез. Төн ярышларга нигә кыш көнелә йөрибез. Нык шөгыльләнәбез булып менән. Спорт балыкчылыгы елгыр балыкты алдаштырып үз кармагыңа эләктерү һәләте генә түгел, ә башка балыкчылар белән түземлелектә, татлылыкта һәм өлгөрлектә көч сынашуда. Бул сарала хатын-кызларның катнашуына бер дә аптырарлык түгел. Балыкта бит ул рәхәт, бүтән иләр онытыла. Прям әйтәңдә, хана кава, мына кава дип бүтән дөнья онытыла инде рәхәт. Бұл көндә Агыйдел буе балыкчылардан шат тавыштарынан гөрләп торды. Берәүдәр кинәнеп балык кармаклаһа, икенчеләре тоткан балыктарын ханап шатланды. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишимбай хәбәрләре. Кешене мәрхәмәтлелек бидәй. Ишимбай телевидение хезмәткәрләре теле бүләк акциясын башланы. Максатыбыз күп балалы гаиләләргә, олы яшьтәгеләргә, мохтаҗ булгандарға ярдәм кулы һуҙыу, бер-береңә игътибарлырак булырга саҡырыу. Ошо көндәрҙә безнең ижади төркөм Иҫәкәй ауылында йәшәүсе 7 ҡыҙ тәрбиәләгән Алтынбаевтар ғаиләһен барып күреп, уҡыу кәрәк-яраҡтарын тапшырып ҡайтты. Оператив кәңәшмәлә тәҡдим ителгән идея барыһы тарафынан да хуплап алынды. Алдан уҡ уҡыу кәрәк-яраҡтары, бүләктәр һатып алып, безнең ижади төркөм иртә менән Иҫәкәй ауылына юл тотто. Унда безне 7 ҡыҙ үҫтереүсе өлгөлө Алтынбаевтар ғаиләһе ҡаршы алды. Ғаиләгеҙҙә иҫәнлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Шулай матур итеп
куандырып, илебезде, халкыбызды, авылдаштарыбызды куандырып, яшәгез, кызларыгызга исәнлек, һаулык теләйбез, мәктәптә матур-матур укуларын теләйбез, һәм бәләкәй генә бүләкләребезне тапшырабыз сезгә. Бүген заман авырлыктарына һылтанып, күп гаиләләр 1-2 бала менән генә сикләнгәндә, Ишембай районының Төпкөл авылында Алтынбаевтар гаиләһе 7 бала үстерә. Исәкәй егете Илдар менән Макар кызы Гөлсинәнең бергә тату тормыш коруларына 19 ел. Бүген уларның гаиләһендә 7 кыз канат ныгыта. Иң олы кызлары Эльвина Стәрлетамак төзелеш колледжының 1-нче курсын тамамлаган. Илгинә, Илүзә һәм Гөлфинә мәктәп укучылары, ә Гөлсем менән Гөлсәсәк балалар баксаһына йөри. Хуҗабикә 1 яшьлек Ильяна менән өйдә ултыра. Илдар кеүек арка терәрлек тоғры тормыш иптәше булганда, балаларҙы аяҡҡа баҫтырыуы ҡыйын булмаҫ, ди Гөлсинә. Тормош иптәшем Илдар балта остаһы, семәрләп узорлар эшләй, семәрҙәр эшләй. Шул ауылда эш булмағас, калымда йөрөй. Шул мал ҡарайбыҙ, мал үҫтерәбеҙ. Йәштәр ҡурҡмаһындар, ирҙәрегеҙ бала ҡараша икән, ҡурҡмағыҙ, табығыҙ, бер артлы үҫәләр. Алтын ҡуллы ғаилә башлығы Илдарҙың семәрләп эшләгән биҙәктәре Иҫәкәйҙә генә түгел, күрше ауыл йорттарының тәҙрә ҡапҡастарында, ишек яңаҡтарында урын алған. Ауыл ерендә бесән сабырға, утын килтерергә техникаһы ла бар. Хужа үҙ көсө менән тракторҙа һатып алған. Ғөмүмән, Иҫәкәйҙә тырыш, эшһөйәр һәм уңған халыҡ йәшәй. Ауылда эш юҡлыҡҡа ҡарамаҫтан гөрләтеп донъя көтәләр бында. Беҙҙең ижади төркөмдөң иһә мәрхәмәтлелек акцияһын милләтебеҙҙең киләсәге булырҙай аҫыл ҡыҙҙар үҫтергән Алтынбаевтар ғаиләһенән башлап ебәреүе юҡҡа ғына түгел. Ошо акцияға беҙ генә түгел, республикабыҙҙың башҡа журналистары ла ҡушылып китһә, беҙ бик шат булыр инек. Һәм әлбиттә, беҙҙең башланғысыбыҙҙы эшҡыуарҙар ҙа, коммерсанттар ҙа эләктереп алырҙар тигән уйҙабыҙ. Милә Мәзитова, Хәнә Маҡсутова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән бүгенге сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.